The Serbian team, maybe limit their king, cause the snakes are real. They be hiding in the dream, they are waiting to feed, I know it. Pour by the shares, I seen it. Take it to the dust, I'll beat them, man. This is the replay with them at the. Hello guys, before nibukele video, cela subscribe. Also guys, sifuna ukwehlisa i-crime apha eSouth Africa. Siyaba kule age yethu abantwana mabayeke kunto ufocus kunto ezinje ngoroba. Bantu bafocus kwe-right future yabo. Bayeke nonto noroba abantu baphinde bahlukumeza nabantu. Yo, siyabhoya kanye ngazo zi-elections. EFF. Wapho uvota nje wena. Hayi, Jordan. Kon, soye kurojo. Soye kwa phone yavala. Hayi, Guess what pays what ban moneno? wena Makuka mem. Jen. Kale chayelo phone yini. Google TV uyabhaka phone yini makamela. Elela. Can't believe uyathakatha. Dala ulive. Noma mama beke wayibalisa le way. Ibalisela mama. Yathakatha bengakhulana ntwana. Ukhona umthelo lo qhubeka phezulu kwehonki pha. Ya ebekhwele phezulu kwawo. Ngosunyo kanqonki bethu umakhulukane lalo lithethayo. Sunyo kokoko kamem. Kumba. Oh best friend yami kunini. Okay ne. Ngiqinisa ubuhlobo benu. Igama likaMakhulu wami. Yami. Qinisa ubuhlobo benu Abaninzi omeme emhlabeni. Omala memfelo ohlala azaniye esibebalisa ngaye ke mfethu. Ngiyabona nenenzayo. Nothi wena. Ngiyabona into yakho izawuphelelaphi. Futhi qaphinde ucela neswekile ekhaya. Ingathi awucela umilimili wena ekhaya. Sherry bedithe boy. Otherwise bendifika ningikhaphe manje. Land brother yami sukele ngidok. Kamiyengalo. Layithi leya. Indala ngo. Kanye bese sport ngathi ngimfokonazi. Ngathi nebosi ngidala ngoku Yo, manje. ekuka yasinza eko awu freak make le gangster is hosh and bam. Gcwele nangisezwe na yami. Se akhombathi igqithayo bami impatha nje u1. Uyayazi nje. Yabo femna. Ukhula ngoku uqinthini. Ogcine way up. Yayibo ogcinyembeza apha sana. And bam. Kodwa wonke amakhaladi nje uyadala ucoca. Ayabona. Kodwa into eziphambili. Yabona. Adesi mama. Adesi. Kuzethi ngombathi. Sebachita. Uzejo. Boya we. Bona sengikhala Johnny Scott man. Che, akuthini. Wethina yani Ayakuthini. Ndono upame. Choka mntwana ngibonisa kwangokusana. Sazweza ngoku kwayi. Amasibambe nje umba sihamba eroundini nje usibambe la mntwana sifayini. Ekulayo. Watch usifayini. Wa lo mntu uthe ufika ngokuthi manje noba uphi na ngoku. Sevisi mntana yakhe address. Abo, Jordan yabe ngaphi? Akwathi ulibiza igama lakho mina. Abo, athini yabe ngaphi? Uthi mama bisigama lami wena man. Ntoni ngo lalela amayisa kuman uzosubathwa nyimini wena. Chini asuka. Yo kodini go. Slowly man ntoni ngoku ucothelani pha? Kodwa Nozafika umama lalathi ngathi. burafu kodwa nawo ba. Yo mahala go. Wena wama nawe usibambisa wena. Abe ngisachola unqozo wami. Yo azungibethisa umama wami nyimini wena. Inzima lento esenza apha fethu. Wofela. Umama uzolambetha sengibhaqe. Vele bandroba abantu angandibetha fethu. Yo imvubu ngadlala fethu. Life uringayo lo mfethu. Ya fethu ulahla nqile ukukhulento. Shi. Ya basana. Khofika wena uzigcole ke.
Kusezwe ikaka zento. Yo, Yo. Ayikuswe. sula le nto utata wakho yamazi. Izanihamba ntangam. Sula. Nje yo. Fika face and road phela isifikela face. Sunyoko fondini. Uthumba. Mlanduza manje banganela nwana namnyama menzalwa nzithuma. Jordan. Nona leya imhlobo ngathi ikhaladi. Jordan. Uthweza ikaka zabantu. Se betha unyang Jordan. Fethu umntwana la we don't uqala. Asikasana okaka yomlungu. Xa betha yena kasibetha sonke. Samasikhalazi. Give any.